Dobar dan svima, nadam se da ste dobro. Danas analiziramo borbu Jirija Prohaške i Carlosa Ulberga. Ovo će biti glavna borba na UFC 327 i dobijamo novog šampiona u poluteškoj kategoriji. Ovaj duel je sudar dve različite filozofije kod udaranja i po meni pobednik će biti taj koji će uspjeti da iskontroliše distancu borbe i ritam udaranja. S jedne strane imamo Carlosa Ulberga koji ima visok volumen udaraca, voli biti na distanci leg kicka gde može da baca te njegove ručne tehnike i odakle može da se kreće lateralno. On je retko statičan, dosta je lagan na nogama, skida glavu sa linije udaranja i pre svega želi da pogađa protivnika u pokretu. Ima on dosta brz ulazak prednjim direktom, taj in-out stil udaranja, puno se kreće preko strane i traži da izbegava pritisak i da zakači protivnika kad se otvori nakon udarca. Pokazao je da ima odlično povlačenje, vrlo brzo izlazi iz zone udaranja preko strane, ne bude linearan, ima dobru anticipaciju udarca što mu daje dobru priliku da izađe i da pogodi svojim udarcima. Možete vidjeti da ima sjajnu prednju ruku, brza je, precizna je i dobro izazove reakcije da bi je pogodio nakon protivničkog udarca kada bude otvorio glavu. Generalno Ulberg je veoma aktivan tom prednjom rukom, šalje dosta finta, ali ima isto dosta puno reakcija na informacije koje šalje protivnik. Često može da se nađe sa ispruženom rukom i tako da ostavi otvoren prostor za protivnički udarac. Često kod ulaska udarcima drži dosta spuštene ruke. Ima generalno nisku levu ruku, što sa jedne strane znači da ima izuzetno brz džeb koji protivnik ne može toliko dobro da vidi, ali sa druge strane naravno ima vrlo otvorenu glavu i ostavlja mnogo prostora za kontre. On jeste borac koji računa na brze reakcije glavom da bi izbegao udarce, na brze kretnje da bi izašao iz te zone, ali protiv tipa borca kao što je Jiri Prohaška to može da bude izuzetno opasno. Također možemo da primetimo loš običaj kod Ulberga, to je njegovo spuštanje prednje ruke kada baca udarac zadnjom rukom. Mislim da će Jiri to vrlo lako da pročita i imati mnogo prilika da kontrira pre svega levom rukom, to znači zadnjom svom rukom kada je u kontragardu i da pogodi kroz sredinu. Također možemo da primetimo da često prekršta noge kod tih lateralnih kretnji. Do sada nismo vidjeli da to radi tokom razmene ili tokom primanja pritiska, ali često mu se to dešava na distanci gde bi protivnik mogao da vrši pritisak i tako da natera Ulberga u neugodnu poziciju iz koje ne bi mogao da se odbrani od udarca na najbolji način. Dobra stvar za Ulberga u ovom duelu je što je tip borca kome nije problem biti taj koji prima pritisak. Stalno se drži u pokretu i ima dobre udarce kada ima leđa prema ogradi. Šalje kratke kombinacije i izlazi preko strane da bi ponovo uzeo centar oktagona. Ovo će biti vrlo važno za njega u ovom duelu, apsolutno ne sme da ostane statičan uz ogradu. Tu smo vidjeli da Jiri može da ugasi svetla apsolutno bilo kome. Ulberg mora ipak da pazi da ne računa previše na silne lateralne kretnje, jer ako protivnik uspe da mu preseče kavez, da mu zatvori taj izlazak nakon kretnje, mogao bi tako da se nađe u vrlo lošoj poziciji gde bi Jiri imao dosta prilika da mu opali seriju udaraca od koje možda se ne bi oporavio. Ulberg mora da se drži veoma striktnom planu i to je da natera Jirija na neoprezan ulazak u razmenu. Ulberg ne sme da uđe u tu borbu silnih dugačkih razmena, nego mora apsolutno da se skloni preko strane, da pogodi kontrom prednjom rukom i da natera Jirija na stalno menjanje ugla napada. Nešto što će mu dobro doći je rano korišćenje leg kicka. Videli smo da Jiri ima generalno dosta lošu odbranu leg kicka, videli smo to protiv Pereire i naravno protiv Rakića. I poenta ovde je da mu se oduzme ta eksplozivnost kasnije u borbi. Meni je dosta jasno da ova borba će otići bar 2-3 runde i da ako Ulberg uspe da oduzme Jiriju bazu, znači noge, kretnje, odakle mu dolazi cela ta njegova udaračka snaga, moglo bi to da presudi kasnije u rundama kada će biti ključno da zadrži taj isti volumen koji može da nametne ranije u borbi. Ulberg ima udaračku snagu, ima taj knockout power, ali mislim da ako traži rani knockout protiv Prohaške, mogao bi vrlo lako da se umori i da u kasnim rundama bude totalno van borbe gde će ga Jiri apsolutno demolirati. Sa druge strane, plan za Jirija je sasvim drugačiji, on će morati da natera Ulberga da bude što više statičan kroz menjanje garda, sećenjem kaveza, da Ulberg bukvalno ne zna gde da se kreće jer Jiri može da ga pogodi sa bilo kakvog ugla iz bilo kakve pozicije.
Ima izuzetno brze udarce, vrlo jak ulazak tim zadnjim direktom, pokazao je dobru raznovrsnost kod selekcije udaraca, ima tu vrstu direktnog uppercuta kroz gard koji može da postavi dosta problema protivnicima koji drže otvorenu glavu. Jiri dobro kontroliše distancu, traži da mu glava bude tačno u toj zoni gde može da je skloni sa puta udarca minimalnom kretnjom i nakon koje može da uzvrati svojim kontrama. Nikada nije daleko od udarca, retko mu je potrebno da baš uđe u zonu za razmenu i uvek bude u toj situaciji gde može u bilo kom momentu da baci svoje udarce. On je baš neugodan protivnik, veoma dugačak, dobro meša udarce u telo i ima odličan pritisak koji tera protivnika da se zaglavi sa leđima uz ogradu. Kada zaglavi protivnika u tu poziciju, odlično koristi laktove, kolena, sjajno pogađa oštrim udarcima i vrlo dobro prelazi u klinč gde nalazi dobre udarce u telo, puno kolena, puno laktova i mogao bi također da zapreti rušenjem, što bi nateralo Ulberga da spusti ruke i još više otvori svoju glavu i što da ne u toj situaciji da Jiri pogodi nekim laktom iz okreta kao što je uradio protiv Reyesa. Od Jirija bih hteo da vidim dosta kontragarda. Znamo da dosta menja gard tokom borbe, ali mislim da ovdje kontragard bi mogao da zatvori kretnje Ulberga preko svoje džeb strane. Ulberg zbog toga ne bi imao puno prilika da namesti svoju levu ruku koja je najopasnija i bio bi dosta otvoren, mislim, za kontre Jirija preko sredine. Jeste da Jiri ima dosta mana, pre svega u gardu, znamo da drži dosta spuštene ruke, da ga toliko ne zanima da li prima udarce ili ne. Poenta njegova je da vrši taj pritisak, da se nađe u tim pozicijama gde može da opali neki opasan udarac, da nađe uglove bukvalno gde protivnik ne može da ga pročita i ne može da kontrira svojim udarcima. I zato bih dao prednost Prohaški ovdje u ovoj borbi protiv Ulberga. Mislim da će frustrirati Ulberga svojim kretnjama glavom i kad Prohaška krene sa svojim pritiskom, mislim da Ulberg neće uspeti da pronađe taj prostor za svoje udarce, da će Jirijeva glava biti van te linije preko koje Ulberg bi našao svoje najbolje udarce. Vidjeli smo također da Jiri ima odlične, ne samo kretnje glavom, nego dobro veže udarce nakon kretnje. Znači eskivira udarac i nađe se u toj zoni gde može dobro da opali svoje kombinacije i gde nalazi odličan prostor za te svoje nokaut udarce. Da li mislim da Ulberg može da ima dosta uspeha protiv Jirija? Da. Pogotovo na početku borbe gde će nalaziti dobre uglove, gde će izlaziti preko strane i gde neće pustiti Jirija da ga zatvori. Ali nisam siguran da može to da zadrži tokom 25 minuta, pa ni možda ni 15 minuta. Očekujem da nakon 10 minuta Jiri krene sa svojim pritiskom, da neće pustiti Ulberga da se kreće slobodno. Nije on navikao na taj stil borbe. Ok, Ulberg ima dobar volumen, ali sve te brojke je skupio protiv tih boraca koji su sasvim drugačiji stil od Jirija, koji nisu uopšte toliko pokretljivi. Vidjet ćemo da li stil Jirija će da probudi malo borilački ego Carlosa Ulberga, mogao bi da probudi malo frustracije tokom borbe, ne može da ga pogodi pa onda se mnogo više otvori, traži te udarce zadnjom rukom. Vidjeli smo da tu ima dosta problema kod garda i kod pozicije tela. Verujem da nakon tih prvih 10 minuta kad proradi malo borba, kad se uđe malo u razmene, Ulberg će malo da zaboravi na gameplan i ući će malo u tuču i tu mislim da će ga Prohaška razbiti. Znači idem ja na knockout, ajde da bude kraj treće runde, možda četvrta runda. Mislim da će nakon levog direkta ili krošeja Prohaška uzeti neki klinč, opaliti dobre serije udaraca u telo i na kraju da pogodi nekim oštrim laktom koji će ne samo da uzdrma Ulberga, nego da mu ugasi svetla. Lično verujem da takav match-up za Jirija ide na ruku, jer Ulberg je dosta čist borac, računa na sve elemente da uđe u svoj gameplan i da vrši tehničku dominaciju i to protiv Jirija je vrlo, vrlo teško. Kroz karijeru mislim da nije sporno reći da je Prohaška imao mnogo bolje protivnike nego što su Ulberg. Borio se protiv Pereire, protiv Rountrija. Rakić mislim da je bolji od Ulberga u tom tehničkom stilu i pre svega ima silno iskustvo u tim borbama u 5 rundi. Mogli smo protiv Rakića da vidimo da Rakić pogađa noge silno tokom cele prve runde, lomi mu noge i to ništa ne menja na kraju priče. Prohaška pogađa, kad krene da te pritiska, prosto ili moraš da ga ugasiš ili će te ugasiti.
Kod Ulberga jeste interesantno to što uspeva da se bori kretajući se na stranu i unazad. Tu će imati prilika da pogodi Prohašku svojom levom rukom i to će, mislim, dati Ulbergu neke prilike rano u borbi, ali kada ga Prohaška zatvori, kada uđe u tu blisku distancu, kad mu zatvori levu ruku, mislim da će to biti kraj priče. I eto, to je to što se tiče analize. Recite mi u komentarima šta vi mislite, kako gledate na ovaj matchup. Lično moram da priznam da navijam za Prohašku, on ipak predstavlja taj ludački stil borbe koji obožavam. Čoveka bukvalno ne možeš pobediti ako ga ne ugasiš. I čovek može bukvalno iz mrtvih da se vrati i da te pobedi. Ponovo vas pozivam da se pretplatite kanalu, sve je besplatno, ne brinite, ostavite neki like, to mnogo pomaže kanalu. Mnogo vam hvala što ste ostali do kraja, mnogo mi znači i mi se vidimo uskoro.